Yeah. Oh, kuule, ma ei mäleta mitte midagi eriti sellest peost, noh. Taavus, kus? Ah, no, tavai. Jah. Kuule, ma ei mäleta mitte midagi eriti sellest peost, noh. Taavus, kus? Ah, no, tavai. Kui on sõike lõpuks kohal? Jah. Jah, nii juurde siis. Kuule, ärme räägi sellest. Selline tunne, et ma näeks luulusti vahe. Miks sa silmaga on? Kellner, ma ju ei tellinud midagi. Kuule, kõik korras või? Kindel? Jah, täiesti. Mulle tundub, et ma olest ainuke, kes lolliks läheb. Jah, aga mul hakkab peitsi kiireks minema, et ma olen nüüd kohta jõudma. Ja ma loodan, et sul läheb hästi ja sa tegele oma silmaga ja meie enda. Thank you.
saa.